TTAADC ni election kwplai wngmani kwbangma vote manwi 24 ta dasa seat o Tipra Motha. Aboni yagulo bwskango VC election wngnano kitingwi nokhlao ongkhorjak Tipra Motha simino nokhlao nukjakya tabuk tei kubuni party rokno. Abo haini bagwino wngkhana hwnwi khachonlaijak lukurok. Tabuk sal brum brum yang ya khe yang Tipra Mothani mang bana romlai tonglaibaikha kubuni bodol yakarlaiwi. Tini 24 number Raima Valley constituency ni MDC Dhananjay Tripura ni yak romwi BJP tai IPFT party yakarwi 13 nukhungni 26 voter dasa Tipra Mothani bana romphailaikha Puran Dolopoti parao. Borno bodolo lamsogwi naharkha MDC Dhananjay Tripura. Tai tongkha Tipra Motha Raima Valley amchaini juda juda adongrok. O salo BJP bai IPFT yakarwi phaiwi kokbo sai khwnarwkha, tamungwi bubagrani logio phaikha aswk chongbari lai thangmani yagulo bo. Khwnanya bai chini tini kokthumo. Ward o Nobdoram Tripura ebong Potiram Tripura 12 poribar ni leader wngkha borok kwlangnwi, voter wngkha 26 voter. IPFT BJP ni yakarwi khe chini Tipra Mothani banano romphaikha, jate baskangni village committee nirbachono tama khai rokha khaijana hiye borok i banano romphaio, jate chini Tiprasa bubagrani samungno tangnani hiye borok tabok chini banano romwi chini bana tolago phaiwi mangjak phaio. Aswkno sagwi chini Tipra Mothano kwbang khai korja khai tornani bagwi ani wngkha i Puran Dolopotini oncholni committee ni ekjon president Purno Mohan Tripura wngwi borokni hisabe ang ekta bokta rwkha. Aswkno sagwi jotono ayuk lokthung, Tipra Motha dol kwbang wngthung, aswk sagwi ani boktobyo no pairwkha. Tini o pandao chini oroni borsin neta ebong chini sokriyo parani twidulnai chini okra oncholni president borom gwnang Purno Mohan Tripura. Bini loge tongo chini joto o amchaini joto chini bubagrani warriors rok. Tini o pandao loge tongo ani chini Gandatwisani phainai Rupendra Jamatia, Sindhu Tripura. Tinini je program, joining program kha IPFT, dirghodin dhore IPFT sokriyo neta tongmani ebong BJP yakarwi tini 12 family, 26 voter. Bubagrani niti adorsho ebong chini dophani samung khainai hinwi. Ebong ei Dolopotino irini dusana, bwrwiphang dusana aro kwrak khainani bagwi, irini nukno aro pala kwrak khainani bagwi chwngno chubachu khainani bagwi je chwngno loge rwphaimani bagwi bono paiphlaiya hambai rwnai. Aro chwng protek din chini o amchaio, je chini Raima Valley, 24 Raima Valley, protek din kuno na kuno jaga chini aro joining wngwi tongo, bibhinno dol yakarwi. Iro ektai chini ei Dolopoti VC simiya, 24 Raima Valley o ekta birodhi shunyo khainai chini ebong bubagrani aro phanno aro kwrak khainani bagwi chwng bwskang aro chini bubagrani naharmungno aro kwrak khainani bagwi chini dophani chatino aro kwchwng khe chini phainai projonmo aro chini aro kusung kusung o chatini pohor tongna mwchwng twlangnani bagwi jotto amchaini tabuk kha warwi samung khainani bagwi loge rwnani bagwi phai tongo. Ebong ang aro koinai jate tabuk chwng chini bubagrani dorja ebong chini o amchaini Tipra Mothani dorja jotono bai khula tongo, jotono bai chwng phai kaham lamsoknai phaidi dophani samung khainani bagwi pal baksa khe samung khainani bagwi jotono kok ani kono.